Tasianyameng-nyamengeng. Insya Allah nawerekki Puang Allah Ta'ala dalle mabbarakka mallari matteru, insya Allah. Amin, amin ya rabbal alamin. Iyaro parentana Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu, maega. Parentana Puang Allah Ta'ala tania sumpajang bawang. Tania puasa bawang. Tania mappassu sekke bawang. Termasuk parenta maraja napparenta Puang Allah Ta'ala ri atanna, iyanaritu jamai ritella annikkangeng. Iyatona tu saba'na, Bapak Ibu, nasaba ritella e nikka, parenta manessa-nessa pole ri Puang Allah Ta'ala. Nennia akkacoereng malebbi ko Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Makanya iyatu tau bottingnge, jemaah yang dimuliakan oleh Allah, de naja yakka darajatna matanre ri Puang Allah Ta'ala. Bahkan onro tanrena darajatna yakka tu tau engkae pasanganna, Pak, Bu. Namo najama pakkasiwiyangnge, sisalai tau engkae pasanganna sibawa tau engkaena pasanganna. Oke, cedde lari matteru otoe. Ternyata ada yang tidak tahu bahasa Bugis. Iya, banyak ya. Ah, manyameng apa ni seddi tette-tette na gagai. Waseng karo tassana roha. Tappa tasseppa ro waseng karo ustaz. Oke, banyak ya, banyak kah atau sedikit ji? Banyak. Oke, upakkalu situ seddi, Pak, ya ko. Oke, sampai di mana tadi? Makanya yang namanya nikah karena perintah dari Allah. Tapi makkeda toi gurutta, engka gurutta. Makkeda toi gurutta ko Sengkang, Bapak Ibu. Di mana ko nak ceramah? Ketika di situ tempat itu rata-rata semua Bugis, maka berbahasa Bugislah. Kenapa, jamaah yang dimuliakan oleh Allah? Ya ko okko tengngana bahasa Ogi e siladde mabbahasa Indonesia. De'mi mammattosa ditu nasitemme-temme. Tapi insya Allah maggado-gado ni pale, Bapak Ibu. Idi mani bahangi ko bentok-bentok caraku nasaba makkuseng. Jadi makessing nangi ro kombinasina. Oke. Makanya sholat aga sunnah kita nih. Pernikahan adalah perintah dari Allah dan sunnah Rasulullah. Makanya orang yang mengita itu, Pak, Bu, diberikan kemuliaan tinggi oleh Allah. Tidak seperti ni itu orang yang sudah menikah lantas belum pi orang pasangannya. Beda sekali, Bapak Ibu. Aga bedana? Makkeda Nabitta, "Raka'ataini min mutasawwi." Dua rakammi tu najama tauwe ko purani mannikka. Dua rakaat saja dikerjakan ketika sudah maki menikah. Khairun, lebih malebbi dua rakangnge, lebih mulia dua rakaat itu bagi orang yang sudah menikah dibanding ye 70 rakaat ye bagi orang yang belum punya pasangan. Engka to makkutana, magani idi ustaz pura engka na tappa deni gaga. Iye, pura engka beneta, yarega pura engka ta lalakketta na deni gaga, tidak termasuk itu, tapi wedding mato itambai si. Yulas. Maka perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala bukan hanya perintah sholat, perintah zakat, perintah puasa. Nah, iyakiya yang namanya nikah adalah perintah semata-mata dari Allah dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan ingat, Pak, Bu, ye, ibadah yang terlama yang dilakukan manusia adalah ibadah menikah. Betul? Pada tasekkammi ritella botting, Pak, Bu, selesai ijab kabulna, selesai mi? Tidak. Ibadah yang terlama dilakukan manusia adalah ibadah menikah. Sholat kan cinampe ladde mi. To massempajang 10 menit selesai ni. To massempajang 5 menit selesai ni. Engka lalo massempajang ciddi menit mappitto tomi ha selesai ni. Sholat sebentar. Puasa, jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau bulan suci Ramadan, satu bulan penuh, selesai persoalan. Naik haji, jemaah yang dimuliakan oleh Allah, 40 hari, selesai persoalan. 30 hari, selesai persoalan. Tapi yang namanya nikah, jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, selama mulai kita ijab kabul seterus Seharusnya kita, ye, ireke beribadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan namu mappangiwa-pangiwanna tauwe dalam pernikahan itu, Pak, Bu, pakkasiwiang to. Siakkatenni-katenni limaki lagi, tappa muncul rasa kasih sayang, taddenne-denne iro dosata, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pak Anca, Anca, mati kita Anca. Iya. Pak Adi, tabe, biasa ni ro siakkatenni-katenni lima. Biasa ni. Iya, alhamdulillah, siakkatenni lima ki, dena paja taddenne-denne ro dosata ro. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semenjak kita ijab kabul seterusnya mappulo taung to siraga-raga, to sipammase-mase, maka selama itu pula kita dinilai beribadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magani ro, Pak, Bu, yakko engka to berkeluarga 40 ni taung. Pak Kiai, Pak Kiai, 30 taung idi, Pak Kiai, gurutta. Nappi lebbi 10 taung. Nappi lebbi 10 taung. Ittana ro, biasa matokki kapang mappangiwa-pangiwa pudi. Biasa. Bayangkan ko 30 ni taung to siraga-raga. Pada saat itu irekengngi pahala matteru-teru di sesena Puang Allah Ta'ala. Kita beribadah terus kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ibadah terlama yang dilakukan manusia adalah ibadah menikah. Puang Adam, tabe. Makkeda gurutta, nakennaki tu paseng. Makkeda gurutta, iya tu sitongenna tau mappabbottingngi, macawe mani uleng ramalang nappabbotting. Makkeda gurutta, tau macafa iya tu. Macafa, Bapak Ibu. Magi naseng gurutta tau macafa, tau macawe mani uleng ramalang nappabbotting? Ye, nasaba idi ro maderri masyahoro itarima makkeda anu, Ustaz, melo ipake sirigaraga je. Ye, melo ipake mappuasa. Tapi ada bahayanya, Pak Anca, Pak Adi, ada bahayanya. Apalagi sebelum melaksanakan bulan suci Ramadan, ye, hati-hati ki para, ye, tajamakammai abiasangetta wettutta botting paru, nasaba botting paru mopi tu matu na uleng Ramadan. Bahaya ladda, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Kemarin malam saya sudah bahas di sana. Aga bahayana? Magi ritellai macafa? Ye, engka kamme tappa melo tajjama ri essona uleng Ramalang. Tabe, sisemmo mujama, maka makkapparaki 20 pa matteru-teru mappuasa isaliwenna uleng Ramalang. Ritella 20 matteru-teru isaliweng uleng Ramalang, yakko mappuasani siuleng lebbi, ye, 29 essona, kesse esso mani mappuasa, tappa batal puasata si, mangula siki satu kali lagi dari nol. Itu hati-hatinya, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, maka hati-hati ki. Panca ayo lemo kira-kira perang. Esso tomi ko wenni, insyaallah. De'to marigaga. Nasaba namu idi wenni melo to. Itu jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Bu, jaga kesehatan, tak tinggal menghitung hari lagi kita akan memasuki bulan yang sangat mulia. Bulan yang penuh ampunan, bulan yang penuh maghfirah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Man fariha bidukhuli Ramadan, harramallahu jasadahu 'alan niran. Hadis ini meskipun, ye, dikatakan hadis daif, tapi mampu memberikan semangat. Harramallahu jasadahu 'alan niran. Barang siapa yang bergembira dengan kedatangan bulan suci Ramadan itu, harramallahu jasadahu 'alan niran, maka diharamkan baginya jasadnya disentuh api neraka. Siapa yang dimaksud bergembira dengan kedatangan bulan suci Ramadan? Apakah mereka orang-orang yang berteriak petasan? Tidak. Yang dimaksud bergembira dengan kedatangan bulan suci Ramadan itu, Pak, Bu, adalah mereka orang-orang yang senantiasa mempersiapkan dirinya dengan ibadah. Ilalenna iya uleng Sa'bang, ye, tuli mappuasa, nasaba tuli nalati alena. Supaya nasaba tuli nalati alena, selalu melatih dirinya dalam bulan Sa'ban berpuasa, maka nanti ketika masuk bulan suci Ramadan, maka dia sudah terbiasa.